Polisi sudah memeriksa 18 orang saksi terkait kebakaran pabrik petasan di Kosambi, Tangerang, Banten. Hingga kini polisi masih memburu saksi kunci sekaligus tersangka terjadinya kebakaran, yaitu karyawan pabrik yang memicu percikan api. Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono mengatakan, dari 18 saksi yang sudah diperiksa, ada 2 saksi yang melihat langsung percikan api. Salah satunya Husnul yang bersama Subarna Ega yang tengah mengelas. Polisi juga sudah memeriksa rumah Subarna Ega di Cililin, Bandung, dan polisi tidak menemukan keberadaan Subarna Ega. Istri dan orang tua Subarna Ega pun sudah datang ke RS Polri untuk memastikan apakah Subarna Ega turut meninggal dunia. Penyebab kebakaran ya, sudah ada beberapa saksi yang sudah kita periksa ya. Kita sudah memeriksa 18 saksi ya, yang sudah kita BAP ya, yang kita BAP itu. 18 saksi dan 2 tersangka sudah kita berita acara pemeriksaan. Ya. Kalau kemarin-kemarin masih beberapa yang kita integrasi saja. Senin siang, tim Disaster Victim Identification Polda Metro kembali menyisir lokasi kejadian kebakaran pabrik kembang api milik PT Pancabuana Cahaya Sukses. Tim mencari Subarna Ega, yang menjadi tersangka dalam peristiwa itu. Polisi akan memastikan apakah Subarna Ega melarikan diri atau tewas dalam kebakaran pabrik petasan di Kosambi, Tangerang. Berdasarkan pengakuan Direktur Operasi Hartanto yang juga menjadi tersangka, Subarna Ega tidak memiliki keahlian mengelas. Ia merupakan sopir mobil box, tetapi Ega diminta melakukan pengelasan sejumlah instalasi di bagian plafon pabrik. Percikan api dari las merambat ke 4.000 kg bahan kembang api dan menyebabkan kobaran api. Pencarian pun membuahkan hasil. Polisi dan tim DVI Polda Metro Jaya kembali menemukan jasad korban di lokasi pabrik kembang api PT Pancabuana Cahaya Sukses di sudut ruangan pabrik. Polisi membungkus dengan 2 kantong jenazah, 1 kantong berisi jenazah utuh, dan 1 kantong berisikan potongan tubuh. Kedua kantong langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati guna diidentifikasi. Tak hanya itu, polisi juga menemukan beberapa barang bukti berupa tas, jaket yang sudah terbakar, handphone, sarung, uang tunai, dompet, serta tumpukan berkas. Sore hari ini kita mendapatkan 1 kerangka ataupun jenazah yang utuh antar manusia, kepala sampai dengan badan. 1 kantong jenazah lagi berisi bagian potongan tubuh-tubuh. Seiring pencarian saksi kunci Subarna Ega, kepolisian sudah melakukan pemberkasan BAP pada 2 tersangka lain, Indra Liono pemilik pabrik dan Direktur Operasional Andri Hartanto. Tim Liputan Trans 7. Warga dan keluarga korban akhirnya diizinkan masuk oleh pihak kepolisian ke lokasi kebakaran. Mereka pun tak kuasa menahan kesedihan. Sak tangis keluarga pecah ketika masuk dan melihat kondisi di dalam pabrik. Bahkan salah satu keluarga korban harus ditenangkan oleh Kombes Hari Kurniawan karena tak kuasa melihat kondisi pabrik. Masih adanya korban yang belum ditemukan membuat sejumlah sanak di lokasi. Kepolisian yang hingga Senin sore masih mencari korban di area pabrik kembang api PT Pancabuana Cahaya Sukses pun akhirnya mengizinkan warga dan keluarga korban untuk masuk ke lokasi pabrik kembang api yang merenggut puluhan korban jiwa. Dodi Wahyudi melaporkan polisi bersama kantor desa mengajak warga dan keluarga korban ke lokasi kebakaran untuk meyakinkan masyarakat dan keluarga korban terkait proses penyelidikan polisi. Meski area kebakaran pabrik kembang api Kosambi masih dilarang dibuka untuk umum.